Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat. Apa itu batuk kering? Batuk kering adalah batuk yang tidak mengeluarkan dahak. Nah, udara kering, iritan, alergi, naiknya asam lambung, dan flu adalah salah satu penyebab terjadinya batuk kering. Nah, gejala batuk kering antara lain tenggorokan terasa gatal, tenggorokan terasa mengganjal, nyeri pada tenggorokan, batuk terus-terusan, serta suara serak. Nah, cara penanganannya dapat menggunakan Fix Formula 4-4. Ini cukup diminum 3 kali sehari 2 sendok. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.